Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah rahmot gorouk. Óite aile eriya. Ehón te nai bai media mazé hóbor en hóra. Itara decóitta hóbor channel mazé hóbor en hóra. Ziba Iranor raza de Foreign Minister dunuwa plane ura urir mazé moijjé en hór roibare hazinna. En hór in BBC ye hóbor lekédde. BBC ye hóbor lekédde, ere detail or sáte nise link ekkán diyé de, yíanor mazé aró beci de asé lekké, tuáñra héçe zaiyóre fori goi fariba. Te eba de asé BBC r hóbor or zoriya zana zadde eriya. Wallahi duniyar musolman olla buliyóre beci sokto manúic accíl, kuffar ókkol olla buliyóre te. Te ehón Allaye zane, háyat zetodin asé, etodin bútore furai gel goi diyé.